Afandarana toera zegny magnano mbala tsara akory aly antsika jiaby magnaraka sy tapaka ty fandarana ty araka fahitantsika tagny amy page tovolahy zay manomboka manonga misôndrotro avy agny amin'ny lemaka be samborano faritra Andoharano igny navy ato amitsika ivahiny ato amitsika LC Barbeau Jalengo zegny ny agnarana entiny tovolahy ty de ikoragna amitsika izy mikasiky lamozikiny tanjona mety fanalehany raha mety entaentam-ponazy jiaby amty kabarola lamoziky ty iarahantsika ikoragniny eto amty andraniany ty ke ankasitrahako sahady anareo agny an-tokantrano agny magnaraka azy ty ziska amy farany sady fa magnanipitripy akory aly atsika jiaby agny an-tokantrano tsiraikiraiky agny. Ohatsy LC io mbola za koa lepa akory ze mama dirano pandeha Jalengo momomozy dirano pandeha malemilemy zigny dirano pandeha Jalengo momomozy dirano pandeha malemilemy zigny dirano pandeha Razan Kanduarano, Razan Kanduarano, Jojo Marangtamane, Jojo Marangtamane, Udiran Pandea, Diran Pandea, Bobo Changa Mama, Rombo, I am a Barbo Marangtaman Jabe, Diran Pandea, Jalengo, Diran Pandemalene, missing Diran Pandea, Jalengo. Diran Pandemalene, missing Diran Pandea, Razan Kanduarano, Razan Kanduarano, Jojo Marangtamane, Jojo Marangtamane, Diran Pandea, Diran Pandea, ay barbotana. Eto am-piandohana de makasitraka sahady ny NB Prod aty Ambohipo Ambanikely ny CG Ambohipo misy azy ho atsika zay ty andeha hagnano resaka studio ny voix off sy maro samihafa ato reo aty atsika afaka mandeha natao amy vidiny mirary de mirary ankasitrahany koa ny Hérisson Film ny Iratio koa ny Gargotte Zokinaka ary Renela Fierté izay tsy mitsatra manohagna ny fandarana atsika magnano mbala tsara akory aly aminao LC Barbeau Jalengo. Eka, ary faly miarabatsika jiaby koa zay magnaraka tsy dapoka manambarany zokinay ty igny ato amy page akorinao ke ay toera zegny toera zegny ary faly miarabatsika jiaby agnaty tokantrano koa miarabanao koa zokinay tonga zalahy tonga ya aravogny tandreny koa le kizy ty apetraka anao angambany any koa mbala momba za fo ato za mamalizy koa. D'accord. Magnetsika ny fampakafianao indrindra fa mifatry diana amy tany misy favietsika agny miresaka ny zavatra zay ataonao ny lamozikinao ka zay mahatonga hoe aleo koragnina hely zalahy ty Jalengo zegny raha Jalengo ty misahiragna zay hoe ino Jalengo ty vocabulaire vaovao mot vaovao mandalo amy sofinay zay mpitia lamoziky sy mpagnaraka ino Jalengo. Ya sarako idiky napetraka fagnotaniana satria zegny agnatin'izay mandeha zegny maro be zegny olo misalasala maro koa tsy mahay ino ma Jalengo ty maro feky koragny Jamala ho sasany Mokary ho sasany maro raha regny fa izy ndraiky anao koa nikaiky niany nagnotany zegny mameka tiako koa ny Jalengo avako donc ny tegna ny agnarako zegny LC Barbeau Jalengo andrasanay groupe donc LC fa mazava ho azy zegny Léonce ny agnarako Léonce ny agnarako de donc abréviation lasa LC fo fa ny Jalengo donc mety maromaro ny tsy mahay ny Jalengo zegny rythme anaka vaovao zegny zo rythme anaka vaovao efa nisy tagny taloha be zegny zo fa izy zegny za zao zegny agnisan'ny magnavoa izy agnisan'ny mankatsara izy koa zo zegny mbala goma zo goma fo fô miavaka amin'ny maro zegny satria hitatsika zegny asa agny kakabejinao goma agny maromaro zegny amy goma fa le Jalengo zegny miavaka amy zegny de za kafa magnano Jalengo zegny presque tsisy fagnarahana izy koa piro fanjaranaka zegny nankatsaratsara izy taty après zegny asiavako nisinisy fagnarahana hely izy matsimatsinany Jalengo. Bon tahiana hitanao ity rythme ty na taitranao hoe ampoditra tsara igny rythme Jalengo ty fa tsy nagnano mozika hafa fo. Ya nahitako zao zegny tegna tiky baka agnaty ala avao agnaty ala Andoharano agny zegny Andoharan'ny Ambanja ho anizay mahay Andoharan'ny Ambanja agny moa faviako tagny naviana inspiration zegny.
Misy olo nagnano io goma io tagny hitanao sa hoe raha fa mazatra ny isan'andro fa nezainao trandragny izy aveo. Ya, zo zegny tegna ny marigny. Tsisy olo nagnano zo zegny fa inspiration naka zegny ndraiky za karaha agnaty ala tany misy za koa. Inspiration naka maniry aleo volaniko afro ty koa navadiko goma masy ty volaniko mivadika karakory. Ya, de inspiration naka amizegny nagnano izy nakatsakatsaraigny amizay le raha. Ya, de lasa apetrako tsara be fa jalengo volaniko rythme ty e. Bon, Rythme zo e rythme. rythme zao jalengo mitovy amindry hoe ty na Ya ino maro ty baka ya. raha jiaby zay fa denao amizay jalengo. Zata naka amizay jalengo. Jalengo. Ya, rythme naka zegny zo. Anao taloha nagnano io jiaby atao gène aby io. Fa tampoko teo nivadiky jalengo. Ya. Nagnino? Nino vadiagna jalengo fa tsy nagnano dancehall-nao fa tsy natao fontozagna tagny. Maro koa zegny. Za taloha alo nagnano dancehall regny. Maro feky rythme natao. Après zegny za nivadiky nagnano jalengo. Noho nino zegny hitako zegny tsy de misy vokany taminaka loatra zegny le fanaovako ro sasany. Aleo volaniko atinena magnarabaka mitsapatsapa koa. Anao mitsapa raiky koa fa tsy hitanao mety mitsapa ambadiky koa anao. Ka tsy mahazo atody Tsapa ya. Tsapa de za koa fa tafiditra amy jalengo zay hitako igny tegna tiako koa na sariky za be izy avy amizay igny koa nahity tagna lalagna koa no tanako eto volaniko raha ty e. Anao tany Doharano agny Martolagna agny tany misy anao Doharano agny. Azovy nagnaboakanao baka tagny ino nataonao natafiboakanao jusqu'à Rendekitra ville? Ya. Izy tegna ny nampandeha zegny risque e, tegna risque. Ary sorogna koa manamagna zegny maromaro agny e, maromaro. De para zay za nihira tagny misy Gaël Record zegny koa Martolagna agny izy. Après amizay misy namako koa DJ Good mety regny narodako mbarambarako amy Morse agny avy Ambosandriagna ngia. Za koa fa nihira tamy DJ Good amizay de izy amizay nandeha zay risque nay roy lahy zegny. Aleo volagnina atsika andeha. De nagnano sokisokizy kendriky zay. Après volagnina fa rythme anao ty tsy tokotry sokizy. Aleo volagnina anao mizaha hevitry esana grand complet manindry koa anao. Marigny volagniko. De ara-makasitraka koa za zokinay tsara nahazo lasy, izy koa nagnambambara lalagna koa izy. Raha agny koa misy Papa Moratombo koa. Isany nanoloro hevitry koa. Mba nagnampignampy zegny koa. Nahafa amizay nijotso ambanja koa za namory élément koa. Vory élément jiaby. Vory de tendre andeha. Ya. Fa izy tegna ny marigny, tsy mila rivagna, tsy mila rivagna. Risque zay zo. Ary sorogna koa rô namagna jiaby mba tsy niala zay jusqu'à zo io. Ary mbola tsendriky misy fankaratsiagna donc natao. Manakory anao tsy efa maro mikitikitiky satria ho anao solosolanga aloha. Anao lavalava aloha midikitra fa misy olo agny ty. Andalova hata avy aminay ty tsy efa misy raha karaha zegny. Sao hoadigna tany niboahagna tany Doharano nanositosiky baka Doharano ndraiky nandeha nanongo jusqu'à Antananarivo. Sao hoadigna tampoka azo nahita tany mazava palazanao malaky anao eto. Ya, igny ndraiky amin'igny avako. Igny tsisy ke andro andeha gn'adigniasana zegny. Fa izy koa ataony donc tena maha olombelogno mba magniry raha tsara zegny. Hita zay lalagna namboary namagna zay karakory position. Mandriky karaha ty mandalo aty anao, de mipazy karaha ty koa. Hita zay zegny aleo volaniko mba tsapatsapegny koa. Mba miodikodigny zay fa koa idoko tany araiky fikobokanao ndraiky ingian-drano koa. Aleo volaniko mba magnarakaraka dia zegny. Fa tsisy ke kabariny adigna zay fô mbola agnatin'ny lalagna mitsakariky ny tsara zegny. Zegny fa tsisy ke kabariny adigna karakory fô mitsakariky ny tsara koa. Matetiky volagninao Ambatovaky zegny ino Ambatovaky ty? Sasany zany mihaza aloha Andagnalabe agny. Ya. Nandoranao izy tsy ino Ambatovaky Ambatovaky. Marigny koa zegny. Ambatovaky zegny tegna marigny. Zo tsy ke gâteau non tsisy ke idiran'ny gâteau tsy idiran'ny ino fô tanàna zo e tanàna. Tanàna zegny agny tany favian'ny mamako niteraka za zegny. Mamako niteraka za zegny avy agny Ambatovaky. Commune Martolagna Doharano koa zegny. Fokontany Ambatovaky io sa ino? Fokontany fô day. Ya. Commune zay Martolagna agny. Agny zay mamako niteraka za. De agnatin'ny manafo zay koa fa kodikodigny zay avy midoko hoe le faleveko ndraiky ambanja fo izy fô. Izy fo midoko Anosibe agny izy amizao io. Anosibe agny. Za zay koa fa nandeha nigara tamy mamako tagny. Tagny zay niboahany filinginaka jalengo. De tsy afaka koa zany de mbelako zay satria tagny iny nahitako izy koa. Ya, de aleo fa volaniko filingy ty taty niboahany. Lesiko fo koa agnarana tanàna io. I Barbôry io agny ino antony ampiasagna Barbô? Tsy efa nafapo ve LC Jalengo fo fa najanona LC Barbô Jalengo. Ya. Ino le ampidirana Barbô teto? Hitanareo zay boka manafo zay mbola agnisan'ny kijôjô koa.
Malangisa ny tegna nikijojo Malamanangitra amany. malamanangitra amany mara. Na tegna ny aretinareo makavy amy sofiny ankoso miritiritiky. Ia. Mety maro koa Ankoso miritiritiky. Barbo maro satria zegny efa zegny koa nanaovagna zareo depuis za koa mbola helihely efa presque karaha zegny koa ianareo Barbo fa zay fo raha volagniko ka koa. Après andesiko volaniko agnarana ty fa za ndraiky hoe indesiko ndraiky Barbo marina fa mety ny tegna fo ndraiky manavy koa. Anao mitrambo. Ah, Ino tazareo hery zareo ino tegna objectif-ny? ya. Na ino atao io? Aranao koa Samy mitombo amy efa hitanao maro replique jiaby. Raha zegny matetika agnontanian'olo za marigny. Ia. Io tsy trambogna avao io tsy Tsisy trombo amy tarimy io tsy trombo amy tarimy zay fô filinginakahy zay. Za zegny mba tiako zegny agnarana miavaka amin'olo fa tsy handeha hagnaraka le vitan'olo fo koa anao manjary sarotro zay ndeha hitagnanao koa. Io koa za nandinika aloha volaniko. Ino raha mampiavaka zany olo jiaby ty? Ino mampiavaka za. Asianao taly aroe hely aloha io. Asiavako aroe io. Io koa mandeha za simple. Tianao ity. Firy taogno Léonce am'zao ty? Ya. Am'zao ty moa za 24 ans. 24 ans za am'zao ty. Fa firy zanaka firy vady? Zanako ndraiky mbala raiky fô. Mbala raiky? Ya. Fa izy fô histoire marobe koa fa zay ndraiky mamany edy efa séparé edy efa tsy miaraka koa zay izy fa mamany ndraiky Diego zanako am'zao ndraiky mamany. Oia. Manapy am'zao agnisany nde Kifa mikarakara zanaka sara natao hagny zigny natao karaha mbo natolaka aty boka za zegny za fo rabe ro fa. Ia. Izy koa tonga Efa misy raha hafa magnarakaraky afara ao zegny magnano enfant hagny fa anao fa misy raha mbo tragno ao fogna. Raha tiavako tegna ny sarotro marina koa agnatin'ny rabe zegny anao fa direct ndeha lambady rabe sarotro satria zegny raha Mbola tsisy zegny vadiagna zegny am'zao ty. allo kendriky aloha mizaha lalagna fa hitahita anao zegny position eo koa za Kendriky zay mbola mividy homagna fô anao zao ty. mividy homagna fa. Elsa Jalengo fa firy mihira anao zao ty fa firy miboaka clip? Ya, za aloha avy ako amin'igny ndraiky za koa raha fa mamotrapotroka fo aminany io Fa tsy hainao feky fa firy ro zegny fa firy vita clip jiaby zegny. koa fa hitako masaka aminakahy tiako raha io alefako volaniko diany izy mbola misy aminakahy koa. Ia. Ya, fanjaran'ireo mizaha ndraiky mahita ty tiany. Ankafiziny koa agny koa fa am'zao dako mbola fa maromaro izy agny zegny sirisiafako amy ty dagny fô. Misy olo zegny mivolanao koa fa misy artiste maventy mitovy daty aminao amy tanàna raiky direct fa mihemotro zegny mianile satria tsy maintsy andeha amy Barbo Jalingo manao fijaba tanàna tsy mahazo olo araiky. Mahariny koragna zay karakory. Koa tsy indrindra fa latsaka andoha rano agny tsy mety magnano anniversaire ny Jalingo. Amin'igny ndraiky tsy voatery aloha tsy voatery karaha zegny fô. Fa misy raha zegny. Ya, fa ndraiky misy. Ndraiky tovizigna fô. Fa izy fô fa hitanao boka rythme zao ty presque raha mafanafana zegny koa kijojo amy tanàna zegny fa hitanao ty raha mafanafana koa. Igny zay lasa olo koa mirisky be koa satria atsika ty boka fa hitanao koa boka situation malagasy koa karaha zegny koa tia raha vao be zegny. Ya, manampy amizay fisaoraky mbola maro koa olo nde hingalaony raha karaha koa ma position fisomoan'ny zandry ty karaha koa ma ty DG fo mahatonga io fa tsy henoko ke misy kaban-drava fô. Mizara vaovao Karakory misy fomba ty hoe. Katokizanao zaka asa tsy magnano. Manampy olo ya magnano za fi mazava fa izy koa leralerany fo koa indesiko magnano expérience za zay koa fa andeha moronkira aloha za tegna ny filinginakahy koa io andeha moronkira zegny Dika toka. ya mitsopa koa manavo tegna mitsopa ndraiky dika labiera koa za Tsofa mahery sa zay havy io na gardaosy. za ndraiky presque labiera fa za taloha ndraiky ny gardaosy tsopa tegna ny tiako d'après zegny hitako tsy zakany aminakahy donc izy de za amy labiera koa za. D'accord. Tahita ny fansomanao atrito. Maromaro ndraiky zegny ya faritra ambanja aloha donc efa tsy koragny ya de faritry Nosy de Tambelibe Bialagna Tantsy presque zegny de fa izy ndraiky amy taogno ty Diego koa mahazo mot DG presque mankomagna koa rô Diego agny fô midriky agny koa zay mot DG ty donc laniny agny feky mot DG maromaro feky soriny agny amizay. Io koa fa festival madinidiniky amizay koa hitantsika donc fa par près koa Majunga agny koa agny koa zay mity.
Sakafo tegna tian'olo sy ino? Kao hihinagna vary ndraiky kabaka tegna tianao? Kabaka tegna ny tiako avako tegna ro mazavany akoho zegny tegna ny hitako alaniako vary be miavaka amy kabaka hafa zegny. Zay zegny de mezanao ro Koa zegny andeha hôtely zegny anao koa hôtely anao fa ro mazavany akoho. ya izy koa faritra avaratra donc presque hôtely filanako Mahe. fa tsy magnotany zegny. Mampahavy fa ro mazavany akoho avy. Ya. Mbola misy kabakanao agny ya ro mazavany akoho zay tegna hitako. Mitady zavany mboanao jeudi hitanao maro mpankafy anao. Anao nandeha efa Fatrantsy, Bealagnana sy ny tariny Ambandry Ambilobe, ny Fatranosibe. Aia tegna hita hoe tany zao nandehanako hitako za tianao marigny. Ya. Hatreto aloha aramezako fisaoragna koa vahoaka ny Nosy be aloha hitako agnisan'ny tegna mankafy marigny satria zegny maro maro efa karaha fa ndraiky volagnin'olo feky an-tegna surtout tamy saison ty zegny matetiky mipody Nosy be zegny zay matetiky tegna matetiky marigny. Anosy be vilo sa Ambanivolo sa ia io? Eta Amboagny mandeha Ambanivolo mandeha Vily. Mahazo aby Ambanivolo jiaby. Raha iso tegna isaorako zay ro. Dika zay fa ninao la musique tsara anao jeudi. Ya commence. Ya commence. Efa tsy marivagna zegny agnazy. Fa tsy marivagna. Fa mivazoto magnano. Magna manajer anao? Ya. Fa managna? Fa managna ndraiky za fa managna. Akory ny fiara-miasa milaminy tsara tsisy aminakina? Ya. Tsisy problème ndraiky le fiara-miasa zay. Zegny zay karaha zegny koa boka fiarahana zegny. Mazava le manajer anao zegny? Avy Nosy be koa izy. Misy Waldo zegny. Andrikely Walter. Andrikely Walter? Ya. Konka zegny agny? Ok d'accord. Raha tia riasa amy Dalengo. Karakory atao hoe na tia angala tegna hanao spectacle moringy tany ino ny atao akory tay contact anao zany e? Ya. Contact aloha fa napetapetaka anay ndraiky amy clip agny koa. Koa magnaragnaraka izy anao ty misy tiany te angalanay zay mety ka ino avy koa numéro amy clip agny mahazo zay direct. Mahazo manajer ino? Mahazo manajer misy 34 zay misy 32. 34 ndraiky direct aminakahy mivantagna fa izy asa karaha zegny de tasiko aminazy koa. Ya. Fa 32 direct aminany mivantagna koa. Tany nisomanao voalohany? Tany nisomako voany alohany Tandoarano edy boka atao boka nipoera. Ia. Tandoarano edy? Tandoarano edy. Le grand complet zegny? Aha. Wala showcase fokany sa. Ary commence zanany grand complet. Tandoarano koa tamy Giko. Giko koa za voany aloha nanaovako grand complet. De za kafa nagnano grand complet boka tamizay de teo zay nitsokiny Nosy faly. Ya. Rendrarendra ya. D'accord. Misy mipira ve tianao hagnano feat miaraka hagnano featuring? Miaraka aminao miaraka mipirapiraka hira aminao ino zao sa mbola lafa keliky za hagnanonakahy sa ino raha misy aminao? Ya. Izy aloha maromaro ndraiky programme ny resaka feat. Fa izy boka fa hitanao jialintsika amizio ty samy presque marasaresaka course. Ya. Donc maro feky ny programme fa le fotoagna anaovagna izy feky donc ny ambesana. Ya sady za zay tsendriky nde premier zegny ndegnano aminakahy zegny ndegnano za ndraiky tsendriky vogna izy fa hitanao akabaron-dragnahary za ndegnano ambaranao zegny après izy tsy vita ataon'olo mavandy. Fagniriana baka. Ya. Fangatahana tsara mafisaka an'le fagniriana ataonao foanao io. Ya maro feky. Ohatra mameza raiky za zao filany mba tiako anaovana featuring olo amizay. Fagniriana anao fa raha tsy mivola tsy maintsy vita na tsy maintsy atao. Ya. Tegna ny fagniriana anakahy zay avako pire gasy magnano saligy zegny fa presque tiako fiteraka aminakahy. Satria zegny raha tegna ny tiako. Ya. Saligy tiako midriky amindreo anakahy zegny raha. Juska tany tianao hitondrasana lamozika. Tia andeha hianao amy lamozika ty. Ya. Presque lamozika aloha avenir anakahy jiaby efa napetrako aminazy. Ya. Juska tany tiandesagna za koa ndesako izy koa. Anao koa misy tany za atsika te andeha aria anao aminazy mety andesiny mandeha agny anao ia ohatra. Izy ya. Asa izy io lamozika anakahy zao tian'olo izy nde hitsaka atsika agny indesany za rafa magnaraky. Ya. Za zegny koa mbola lamozika fo ny ataoko aloha juska amizay tatrako donc Manakory fahinana anakahy miala angamba. Eritreritry ny fianakavianao zao famianao mahita manomboka karaha zio anao na babanao zay na reninao karakory oro? Ya. Olo Tanolo koa zio mety voarao hirahira maty io. Hirahira mondroka io. Hainao koragna io. Hainao kabary zay mbola. Taloha ndraiky izy tsisy kabary ke tsao maresaka fô
izy tenony tsisy atao ro tsy agnadeko ro tsisy atao ro de aloha fa volaniko mihezaka koa za mba magnano mba metimety koa fa za tsy magnady ro satria ro tsisy atao koa za koa mba tsisy atao amizio ro hitako courage ro fera koa ro fa raha mbala mihezaka fa koa za hagnano zay mahafalifaly ro agnabognabony zio koa Film nadahy anao kibo raiky zay zegny efitra aparaiky mama raiky anao non zay zegny efitra zay mama raiky samby amy babany koa zay zegny efitra koa zay baba raiky aroy fo Aroy fo mama mama raiky izay amizay aroy tsy ia ya ahitantsika mpitrano za ndraiky amizio Ambanja za tegna mipetraka Ambanja ahitana mpitrano Banja ao Antanambazaha ao donc marikitry domaine ao marikitry domaine Antanambazaha ao ya fa za zegny presque Ambanja fa ko sedrasedra za rabrabe fa Nosy be ndraiky tany tegnany tany tegna boka hira zegny presque Nosy be za mandalo Nosy be Banja Andoharano Nosy be Banja Andoharano Nosy be Banja Andoharano presque programme nareo atato ny volagny fa isy moa de jury fa tiako lalatra anao tsara hoe programme mandamy tany kaziny zay mity misy Sofia misy toro zao karaha mba tiako mampiomankomagnana ro mpankafy marigny izy donc première zay fa milatsaka ty Pâques ndraiky boka zay mbola presque aia sa manosy faly zay sa manosy be Daty Krisy avy amizay koa commencement de ville zay vao tegna miasa zay mandeha miditra Analalava donc zay zegny miditra Analalava Sofia zegny Analalava zegny boka akagny zegny mandalo ya mielagna helikeniko zay Ambilobe zay avy mipody mandeha Bialagna koa Bialagna maromaro e tegna maro ya mahazo mandry tsara idiavigna mena riragna vola zegny mandry tsara koa zay volagny manajery anao koa fa anao zovako mandefa aminakahy fa vodina be koa zay mandalo dina be koa festival Antsiro ia dina be ya mandalo koa zay zay mandeha festival maromaro anao amy Tivaloavy Sorogno avy avy Sorogno Samaro avy Samaro ok Jalingo fa nandalo korangatsika zay fa tagnara maromaro i raha jiaby zegny raha Piragasy zao Piragasy tegna tianao Piragasy tegna tiako aloha hatreto nasariky za edy za boka tiako zegny saligy tegna saligy zegny tiako tegna nasariky fonaka zegny hitako Zokidin rotsika zegny le mitandregny levinany mihitsy zegny na ainaka regny velogny mihitsy mitandregny leviny Zokidin tegna amezana respect zegny izy fô mahafinaritra marigny lasa vitany karakory ataonao mitondra musicienao ndraindraiky misy zokizokinao misy le helahela tagnaty lamoziky io anao leader anao chef chef igny karakory ataonao tsy manahira anao mitaonao ndraindraiky fa zokizokinao sasany sa chef na hety tsy manahiragna ndraiky tsy manahiragna satria zegny le koragna fô boka raha jiaby koragna koa mifagnaraka zegny anao magnaraha tiandreo possible koa boka ro magnaraha tianao fô arakaraka fagnajan'olo zay boka agnajan'olo anao koa naka zegny izy io na za ndraiky ekesiko za ily marigny aminay ao ily ndraiky za presque bebenaka aby fa rojeko rojeko feky karamandreo ero koa afaka magnajaza koa karaha zegny misy ndraiky koa zay zio misy miraty asanay miraty koragna atao fô ataonao koragna tsara fô karaha zegny avao koa hitantsika jiaby raha nandalo tegny fô fa hitandreo zay le fitiavako ro zegny ro tsy afaka andinihako za koa satria zegny na misy fotoagna zay zio tsara fa atao koa tombosiko koa androa savaza lasatsika avao koa fa courage koa boka ro aminay zegny viany sinitra mifandroboka volaniko karaha tsy mifankadala fô ya sitra mifandroboka aminaka manokana aloha zegny koaky anao zao ke anao zao fa tsara asanareo ro tsy amboarinao avy ndraiky asa miraty anao mikoragna amindreo avy boka ro la ody akory tsara aboka koragna karaha zegny tsy manahiragna sanjy anao tegna magnano e vangovango montre sa igny fagnampiny amy artiste sa ino jiaby regny non tsy zay ndraiky le fagnampy fô izy zegny sanjy mihitsy atao rêve zigny jiaby vola fotsy sa raha karaha tegna tianao volamena sy ny tegna hitanao laninao tsara be aminakahy zegny za zegny koa fa mivanga raha tian'aignanakahy tian'ny vaignanakahy za fa zambatra ya tsy mividy na karaha ataony reto ty tsy vola fotsy ty tsy volamena fa izy tiako koa tsara ataoko izy mahatrafiry programme Antananarivo eto mbiegna fa mipody an-tanàna sy ny tariny ya zay zegny mety efa tsy ho ela avao koa fa tsy ho ela fa vitavita ny raha diagna vitavita zegny raha diagna satria zay zegny juste hoe mizaha raha fo zay
De mba zista koa angalangala raha miaraka amin'ny namagna koa. Zahagna Antananarivo zegny agny. Ya, zahagna zegny agny satria fa hitanareo boza ty boka agny Andoharano agny. Andro nizaha raha mivoagnany aty. Mivoagna ty tsy tona kaka homeky baka kaka falafo ay. Tsy tapitonga bako e. Ok, d'accord. Mankasitrahagna anao, merci beaucoup LC Jalingo ataoko fa ahaizanareo mpankafy LC Barbeau Jalingo zay koragna nataony teto niany ty amin'izy malaza be itondra lazany samby rano jusqu'à andafy agny mba le podety koa zay koragna tsy hainao mandeha andafy za fa mivolagna azy. Batsara bazava volana azy. Ya, mos zigny atao aminakahy. Tsy hainao mandeha andafy. Andesa jusqu'à hagny rythme sy raha flow-nao baka amin'ny tanànatsika ao ampiakaro amin'ny ambony indrindra. Ary mazava vola be aminazy ty misy matoky za fa ho lasa vedety anao. Laza malaza ty kabaronga musique ty. Ya, mirary soa, mirary tsara ho anao. Meza hafitra ireo mpankafy anao na zay mbola olo samba nahitanao amin'ny alameany. Ya, voalohany aloha kasitragny ho an'izay mpankafy aloha e. Kasitragny be. Ary mba mangataka ho an'izay tsendriky mankafy mba ho tafiditra hankafy koa. Raha mankasitraka anao koa za zokinakahy mahasariky za zay mandeha taty koa. Midriky azy. Normal fiarahagna moa tsisy ratsy. Zegny e, mezameza koa hafitra ho an'izay tsy mpankafy dô. Sarita firomban-kafy e. Fa ndraiky donc manafinareo avy. Ya. Akory zay mama hoy. Aleter ma. Afaka nanaovanao goma hely zao. Non. Tsy ho anakahy fa zegny nireferenao mba gomagoma hely mba tiako regny gomagoma mbany mampanditseky. Ya. Satria mba tiako regny zegny satria tsy ataonao mitrisy fo zo fa zo tsy izy aby magnano zo na zo tsy mahay zegny zo tsao fo. Ya, mety atao. Fasa hely. Ya. Sasa rombelo sa tsy mila rombelo. Tsara éclairage boka. Matiny goma edy. Matiny amin'ny goma zay voany alohany mahatsara izy. Misy pidio koa. Misy pidio de misy romborombo. Fa izy io zegny tsisy raha be. Afaka zegny na hiranakafo koa afotsiko marikitry. Hiranao fa ataovy marikitry fo. Ya, mety ataotsika fa. Agny koa misy hira raiky mety boka tsy ela hoe. Ty boaka bebe tapoko volagny mandeha mody. Ya. Ambanimbany mitady vola zay. Edodo rarahe ae. Ambanimbany mitady vola tiagna. Tsy voatery an-tanagna antegna vondo antegna mitady. Taikedo mandeha an-tanin'olo mame. Edodo rarahe lae. Etiagny rarahe ae ae. Boka tsy ela koa igny. Tsy vita tany araiky. Olombelogno zalahy olontsika ty e. Toanatsika izy amin'ny lamoziky zay ataony anjarantsika zanaka sambrano, zanaka varotry jiaby manaogna izy andianany farany zay lavitry azony atao amin'ity kabaron'ny lamoziky ty. Eto zay manaogna, eto zay magnaposy am'zay azo atao mba andehanao lavitry tsy ampalaza ity lamoziky zay ariarian'ny sambrano ty. Mankasitraka mankaterigny anao ny vahiny teto e. Amin'ny magnaraka koa milazanao mareny be koa za koa mikaiky anao koa via raiky atsika ikoragny ho. Ankasitrahagny ny Biprod aty ambolo kandrona ambopo ambany CG ambopo misy izy ho atsika izay titry studio afaka mandeha ty atsika magnano raha zay tiatsika jiaby prix ambany sady magnano zavatra tsara aty amin'ny Biprod. Ankasitrahagny ny Harrison Film, ankasitrahagny ny Ratia koa ny Gargotte zokinaka ambolo kandrony ny Réaléla fierté zandrilahy tsara anazy zanako tsara anazy koa hagny izay magnarakaraky hely fogno. Merci beaucoup zanako e. Ataotsika zay mahatsara ity zavatra ty. Mametraka velogno mandrapitafa ery niany koa tsika tondra artiste na mpanakanto hafa zay ankafizinao. You era ready. Cotia no me conoce.